أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда лъала доб, нилъер щуго тӀадаб жо буго: как бай, закагӀат бахъи, цинги тӀоцебесеб кӀиябго шагьадат битӀи. Как бай, закагӀат бахъи хӀежалде инги бугоха. Цинги доб хӀежалъул фарзила абураб жолъида доб нухалъул рахъалъан хӀалтӀайги букӀине ккола хӀежалъул. Нухалъул рахъалъан хӀалтӀуялде гъорлъе ккола сахлъи букӀин, цинги доваса нахъе вачӀинегӀан рокъоб гӀураб жо букӀинги хъизаналъе. Долде абула нухалъул рахъалъан хӀалтӀуйил. Къуръаналда буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Доб Къуръаналда доб Къатадаца дидасан бицараб буго, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасде амру гьабураб мехалъ, гӀадамал ахӀен хӀежалде. Дос доб КагӀба рукъ бараб мехалъ Ибрагьим аварагас абида: «Гьаниб банин, гьаниве щивин вачӀинев?» ТӀадегӀан Аллагьас абун буго досде: «Дуца мун ахӀде рагӀинабиялъул иш жинда те». Дов цинги ахӀдунго. Доб хӀежалде ахӀун руго Ибрагьим аварагас. Кинабниги зарра ургьиб бугеб лъимер. Доб рагӀанщинав чияс лаббайкайилан буго, жаваб гьабун буго. ЧанцӀол гъоз лаббайкайила абунаниги, цоцӀол абурав цоцӀол, кӀицӀол абурав кӀицӀол, анцӀцӀол абурав анцӀцӀол доб хӀежалде уна. Дос жинца гьабураб жавабалда рекъон, Аллагьас досие кьураб талихӀалда рекъон. Гьанже доб хӀежалде ин гуронаниги, цоги Къуръаналда абулеб бугелъул: بسم الله الرحمن الرحيم. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ай шайтӀаналъ абулеб буго, доб шайтӀан гӀодоб кӀинебгила доба Маккаялъул доб унеб нухада гӀадамал нахъ чӀвазе долдаса. Доб гӀадамал нахъ чӀвазе нужеда ккоге, диналъул вацал, доб илбис ретӀун, чӀегӀераб халгӀат ккун, лъун капишонгун, босун харицелгун гъобаги гӀодоб кӀун букӀунеб, нуж хӀежалде рачӀунгейилан абизе. Додин букӀунаро доб. Доб илбисалъ нилъеда нилъерго кӀалалъ абизабула, жеде рес гьечӀила, цинги мун щайила исана унев, тӀадиялъу айила. Гъодланги абун, нилъго, нилъедаго абизабула гъолъ. Ялъунани нилъер хъизаналъул кӀалалъ абизабула дос, гьуниб хӀежалда гӀарац хвезабизе регӀунщила вугевла абун, щиб абунги абизабула. Додинаб жо буго, диналъул вацал, доб илбисалъул жо. Цинги аслияб мурад щиб гъолъул, доб фарзги тӀобачӀогон гъов чи хобалде жаниве лъугьине гьави. Гьанчи нуеца хал гьабе, диналъул вацал, нилъер заман босе нуеца, нилъер заманги, ва нилъер умумузул заманги. Лъабго моцӀ цо рахъалъе, лъабго моцӀ нахъе. Анлъго моцӀ хӀежал. Гьеб мехалъги, диналъул вацал, гьанчи гӀадин кондиционерал ругел автобусахъги ун, дора цо кафеялъул рагӀалдаги гӀодор кӀун, добаса хина-хина квенги кванан гуребха, диналъул вацал. ТӀех, мох-мох холареб жоха, цо баччизе кӀвараб жо, цинги гъобги босунха. Добги, диналъул вацал, жинцаго баччун бугеб жо досда лъалелъул, добги гӀорцӀизегӀан кваназе букӀунаро добги, добги цо, кин абилеб, ракъи нахъ чӀвазегӀанасеб даража. Гьанчи гӀадамаца бачунеб бугеб гӀузру, диналъул вацал, доб Аллагьасда цебе гӀузрулъун чӀелебищ лъаларо. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من حج البيت», щив чи вугониги хӀежалде арав, магӀна абун тела, доба чорокаб жоги бицинчӀев, фискъуги гьабичӀев чи, эбелалъ гьабураб лъимер гӀадин мунагьадаса вацӀцӀалъулев чи. Гьединго абулеб буго доб аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги къоялъ шайтӀан бихьичӀила ГӀарафа къоялъ гӀадин гӀодобегӀана. Ццин бахъараб, щайин абунани, доб къоялъ доб бусурбабазул рукӀа-рахъинги бихьун доб пасалъун букӀунеб. Гьединго мунагьал ругила гӀадамазул, إن من الذنوب ذنوبا, мунагьадасан цо мунагьал ругила, гьел чуруларила, إلا الوقوف بالعرفة, ГӀарафаялда чӀеялъ гурого чуруларила гьел мунагьал. Хал гьабе, диналъул вацал, хӀеж Аллагьас нилъее кьун бугеб куцги, нилъеца щиб даражаялда гъоб къабул гьабулеб бугеб? Щиб даражаялда? Цо-цо чияс гӀузру бачуна, гьебла багьалъун бугила хӀеж. Цинги хӀеж багьалъун батила, диналъул вацал, цо определённый жоялъ. Амма машина босулеб мехалъ гьечӀи, цо чи инев машина босе, гьеб буго сахада лъалеб жо. Гьасухъ букӀине 500 тысяч я 300 тысяч, гьас босула машина, гъобги кьун, цо 150-200 тысяч налъу кьеги унха. ГьедигӀан гурин къимат гьечӀеб жойищ, диналъул вацал, нилъее хӀеж? Нилъер умумул доб хӀеж бихьичӀогон хван, доб къан букӀараб периодалъул. Чанги гӀалимзаби долъухъ урхъун, ракӀ бухӀун хвана. Нилъер Аллагьас гьадинго кьун буго, цинги нилъер гӀузраби щал, диналъул вацал, хӀежалде унарел чагӀазул гӀузраби, цо исанабла, цо санагӀалъ гьечӀила тӀадеялъул вачӀин. ТӀадеялъул щай вачӀунарев, Аллагьасда цо бицухъе ккечӀила гъов. Гъодлъанги гьаб гӀумру уна, диналъул вацал. ХӀатта Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъван буго, цо чиясул хӀежалде ине ресги букӀун, нилъер обычно букӀунеб гӀадин, досул доб мал чуранани, досда гьардезецин тӀадаб бугила гӀадамалдеги ун, жинде цо дагьаб жо кьейин, хӀеж борхизе гьалъе. Щай, гъоб гӀарац букӀин гъосул уже рес букӀарав чилъунлъи дов рикӀкӀун. Гьелъ, диналъул вацал, кутакалда кӀвар кьезе ккола хӀежалде. КӀвар кье. КӀвар кьечӀонани доб фарзги борхичӀогонлъидал нилъ нахъе уни. Ресги букӀун фарзги борхичӀого. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугониги рокъоса къватӀиве лъугьани хӀеж гьабун, ялъуни гӀумра гьабун, дова хванани, досие кири букӀунила хӀеж-гӀумра гьабулев чиясул гӀадлан къиямасеб къо чӀезегӀан. Нухда хваниги проблема гьечӀоха. Досие щибаб къиямасеб къо чӀезегӀан хӀеж-гӀумра гьабулев чиясул кири бачӀинаб. КӀиябго хӀарамалда хванани, гьесие хӀисаб-суалги гьабуларила, гӀарасаталда чӀезеги гьавуларила, гьесде абулила: «Удхул жанната», алжаналъуве лъугьайила мун. Гьадинаб даража букӀуна, диналъул вацал, доб хӀежалда сверухъ. Нилъер гьал гӀадамазул гьаб заманалда пикру буго, хӀежалде ине кканани, гьасул рокъоса хӀалтӀизабулебцин гуреб, хагъав цо таксистазул гьадин хӀалтӀизабулеб машиналъул гуро, гьасул рокъоса бегьуларо машинаги камизе. Дове нахъе гьав араб мехалъ гьасда бегьуларо налъиги букӀине. Цинги доваса вачӀинда гьаризе кколел сахал расходалги къварагӀун рукӀуна гьасие. Цо ледагӀанго ха, диналъул вацал, гьеб бугелги ха гӀемерисел инчӀогонги ратулаго. Дов хола цинги дов чи, диналъул вацал, бихьараб жо бицуналъ довги хола додинав чи, дов хӀежалде ине ресги букӀарав, ресги бугев. Гьанже досу дов нахъе хутӀарал чагӀаца гьасдасан хӀеж борхизе кколеб, гьесул расги гьечӀила абу. Доб машинаги, цинги доб рукъги жедего тун букӀуна уже. КъварагӀараб жоги. Гьесул расги гьечӀила, батичӀони щибин гьабилеб лава. Досул жиндаго бухӀичӀеб ракӀ, дозул бухӀуларо досда ракӀ. Нилъер гьечӀи, нилъедаго ккола тӀоцебе ракӀ бухӀизе. Доб хобалде жаниве лъугьунаго, жив щиб сураталда лъугьинадан цо ургъизе ккола, диналъул вацал. Цинги бухӀичӀищ ракӀ нахъеязеги къварагӀун кӀунаро мун. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج». Аллагь, дуца мунагьал чурайгила хӀажичиясул. Гьединго хӀажичияс мунагьал чурайгин дугӀа гьабурасулги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа къабуллъула, диналъул вацал. Цинги гӀемераб мехалъ гьаб дуниялалъул рокъоб рес бугеб мунагьги гьабун, цинги гъодинав чи ватанани, хотя бы хӀежалде гӀаги а, хӀежалде а, исана жеги заман буго, диналъул вацал, тӀадиялъул заман батунгутӀизе рес букӀуна, мунагьги чуризе, доб даражаги щвезе дове анани, чиясе кӀудияб даража гьечӀехъе, кӀудияб даража буго гьеб. Цинги доб хӀакъикъаталда доб хӀежалъул бугебщинаб жо, гьаб 15 минуталда жаниб, нужее бицине хӀал кӀоларо. Цинги цо минимум цо щуго-анлъго къоялъ дарс гьабизе кколеб жо букӀуна цо-цо сагӀаталъ, хӀакъикъаталда долъул бугеб даража бицине кканани. Но лъайха, диналъул вацал, ресги букӀун чи инчӀонани, ресги букӀун, гьагъав чиясда хӀинкъи буго. Доб Аллагьас, аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀи гьабун бугила доб КагӀба-рукъалъе щияб соналъ 600 000 чияс долда сверун хӀеж гьабизе, тӀаваф гьабизе, хӀежалъул заман. Нагагьлъун дораса дол нукъсанлъанани, Аллагьас малаикзаби жоралила доре, дова дов гӀезе рукӀине, 600 тысячалде рахинарулила. Доб КагӀба рукъгийила доб къиямасеб къоялъ бахӀараб гӀадин къачӀалила доб. Гьадава хӀеж гьабунщинав чи, долда сверун тӀаваф гьабунщинав чи долда хурхунила, долда сверун лаббайкаги бачунаго, дол алжаналъуре лъугьунила, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис бугоан гьединаб. ХӀатта гьаб хӀадисалъул магӀна бицун тела цо КагӀба рукъалъ. Доб ГӀарасат майданалде доб бачине малаикзаби ритӀулила, чамали азарго малаик. Доб КагӀба рукъ бачӀунарила, жинде шафагӀат гьабизе изну кьейилаги абун. Долъие изну кьолила, дов сверун тӀаваф гьабурал хӀеж къабулал чагӀазул шафагӀат гьабизе. Гьебмехалъги бачӀунарила доб. Ахиралда долъ абулила, жинда сверун гьадинго круг гьабурав чиясеги шафагӀат гьабизе изну кьен жин. Гьедин изну кьолила, доб цинги гъол киналниги сверун гиран бачӀунила ГӀарасат майданалдейилаб. Долгун цадахъ алжаналдеги лъугьунила. Гьаб даражагӀаги гӀезе кколари, диналъул вацал, нилъее. Цоги, диналъул вацал, доб ХӀажарул Асвад, доб чӀегӀераб гамачӀила абулеб жо, алжаналъул якъутадасан бугила доб, къиямасеб къоялъ доб тӀаде бахъинабизе бугила, кӀиго берги бугеб, мацӀги бугеб, гаргадулеб. Кинавниги гьадаве вачӀан щинав чиясул нугӀлъи гьабулила долъ. Доба гьабулеб дугӀаги гьечӀеха: «اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم», – илан абун. Я Аллагь, дуда иман лъун вачӀанила, дур китаб тӀехь ритӀухъ гьабун вачӀанила, цинги къотӀи тӀобан вачӀанила, дур аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъун вачӀанила. Додинаб жо нилъеца доба абураб мехалъ долъ нилъее нугӀлъи гьабулила ГӀарасат майданалъ. Гьадинал гӀемерал хиралъаби, даражаби, рицун хӀал кӀоларел жал руго, хӀикматал руго доб хӀежалда сверухъ, диналъул вацал. Нилъеца, нилъерго малалдаги гурхӀун, доб гьабичӀогон танани, доб нилъер мал нилъеда хадуб хвезабизе нилъ хвараб мехалъ, нилъер лъималги гурхӀуна, нахъиялги гурхӀуна, щайин абунани, гьасие гьадагӀан хирияб жо букӀинчӀеб насаб цӀунинароанилаги абун, дозги доб жедеего цӀунизе бащалала доб. Гьелъ, диналъул вацал, хӀеж борхичӀев чияс гӀамал гьабе. Кидаго цого къагӀида букӀунаро. ГӀамал гьабе, хӀежалде а, Аллагьас нилъ киналниги ахӀун ратайги доре, исана ахӀун ратайги, исана ахӀун ратичӀони тӀадеялъул ахӀун ратайги. الحمد لله رب العالمين. Зикру бачине буго МахӀмудил вас ХӀабибулладасан. ХӀабибидасан. ХӀабиб гуревса цӀар буго. ХӀабибидасан бачине. Чё? Гуро, гъозул хисизабуна хадуб, МахӀмуд вугилан инсул цӀар.